Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla ka campiaktu ka pastor pa cungah kai lawm. Kan hnu zarh ah kan ruahmi cu Pathian cohlanmi, Pathian nih a cohlanmi biaknak ti kha si. Le cu Pathian nih a cohlanmi biaknak kan timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih hmangin kan biak tikah lungtak tein kan biak tikah a kan cohlan ti kha kan tlangkawmnak a si. Tuchun ah hin cucu van nolh ṭhan kha kan duh i a tlangtar ah thlarau le biatak in Pathian biak ti kha a kan fial i a si ahcun thlarau le biatak in Pathian biak hi zeidah a si hnga ti kha hi zawn ah hin kan van ruah dingmi cu a si. Kan dihlak in kan tar ko caah khin 24nak le 28nak lawng kha nan van ka relpi tuah lai mu. Kan zapi rel tuah usih. Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. 28nak. Cun minu nih cun a ti-um kha a kaltak i khuachung ah khan a va kal i khuachung mi cu thil a rak tuahmi paoh a ka chim kho dihtu mipa hi ra zoh hmanh u, amah hi Messiah cu a si kho hnga maw tiah a ti hna. Amen. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thlarau le biatak in biak a kan ti tikah hin kan hnu zarh i kan tlangkawmnak kha van peh ka duhmi cu thlarau le biatak in biak na si tikah hin pakhatnak nai fian peng ding cu Jesuh Khrih hi khamhtu le Bawipa na co maw ti kha a si peng. Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa i kan co lo ahcun kan in thangṭhat kan timi zong hi pakpalawng si dawh a si. Cunglei a phanmi si dawh a si lo. A leng hawng sawhsawh in a si i kanmah minung sining sawhsawh in kan va biaknak kha a si ti hi fiang tein Pathian bia nih a kan chimh. Le cucaah cun thlarau le biatak in kan biak a hau a ti tikah hin 24 tunai kan relmi hlan deuh ah 23 ah khan zeidah a chim ti ahcun Pathian cu thlarau le biatak in an biak caan kha a ra lio i hika hmun hi a phan a ti. Hika hmun hi a phan. Thlarau le biatak pi cu zei bantuk dah a si hnga? Cucu a ra i Jakob tikhur Saikhar khua i Jakob tikhur kam ah khan a phan a ti tikah khan ahodah a chim duh ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih amah kong kha a chimmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun thlarau le biatak ti lawng in na lak a si ahcun tlawmpal te hnulei ah na kir deuh a hau i cucu thlarau le biatak i biak kan timi cu zei in dah ai thok lai ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim in thlarau le biatak a simi Jesuh Khrih min hrimhrim in kan biak ding kha a biapi tuk. Voi tampi cu thla kan cam zong ah hin Jesuh Khrih min kan chim bal lo cu khakha kan i palh. Cun thil kan tuah zong ah hin Jesuh Khrih min kan chim lo ahcun kan i palh. Zeicahtiah cun vawlei cungah hin thil ṭha a tuahmi tam tuk an um. Thil ṭha tuah in hin a khat dih. Thil ṭha tuahnak hi tampi humanitarian aid ti si hi minung pakhat le pakhat i bawmhnak in vawlei cungah UNO te hna zong nih vawlei cung mi vialte bawmhnak ding program an nei i UNICEF te hna zong siah UNHCR te hna zong a siah kha vialte kha Vawleicung bawmhnak lawngte an si, thil ṭha a tuahmi lawngte an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih min ai tel lo ahcun Jesuh Khrih cohlanmi cu a si lo. Pathian cohlanmi cu a si lo, u le nau hna. Cucu fiang tein chim ka duh. Pathian cohlanmi cu Jesuh Khrih min i kan tuahmi lawnglawng hi a si. Dakota i Sioux Falls ka um lio ah hin Lutheran Immigration Service ah ka rak bawm hna i tlawmpal thlaruk hrawng ka rak bawm hna i an zung i an tarmi cu Jesuh Khrih min in kan tuah ti khi an tar. Jesuh Khrih min lawnglawng in kan in bawmh hna ti khi si olnak cun. Khaka i an bawmhmi hna cu Muslim zong an um ko lai, Buddha zong an um ko lai, a dang Khrihfa si lomi zong tor an um. Zakhat ah data kan zoh tikah American ram i an bawmhmi hna hi zakhat ah 70 hrawng cu zum lotu lawngte an si. Malaysia in kan ra, a kakip in kan ra, kenkip in kan ra, Africa ram zong in kan ra, Afghanistan zong kan ra, Pakistan, Iran hrawng zong kan ra i, Middle East zong in kan ra i, zakhat ah 70 cu zum lotu an si. Kha bantuk pawl kha Lutheran service i an rat tikah an hmuh hmasat bikmi cu hi kan in bawmhnak hna hi Jesuh Khrih min in a si ti. Cucu ka uar taktak. Hi American mi tampi, zumtu tampi, an tlamtlin lonak tampi nain uar an umnak cu Jesuh min a zahpi lomi hi an tam tuk. Kannih Laimi zong hi Jesuh min a zahpi lomi hi tam chin lengmang si law ti ka duh. Hallelujah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kan hong rum deuhdeuh maw, kan style deuhdeuh maw, thil dang thil dang ah kan tlam ding deuhdeuh maw, Jesuh kha hnulei kan chit lo ding hi a biapi tuk u le nau hna. Jesuh lo in cun zeihmanh kan tuah kho lo. Jesuh lo in cun zeihmanh kan ti kho lo. Jesuh hmang lo in cun Pathian lungthin zong kan tawng kho lo. Cucaah cun kannih Laimi hrimhrim khuika hmun paoh i a rami Jesuh lo in kan si kho lo. Zeitluk in a rum zongah millionaire zong va si ko, zei bantuk rumnak le billionaire zong va si ko, zei bantuk inn le ṭha le lo zong va nei ko law Jesuh lo in cun pakpalawng na si. Cucu kan theih bak ding a biapi tukmi a si. Cucaah cun pei thlarau le biatak in nan ka biak lai, keimah cohlanmi dakaw a si cu a ti tikah hin a fapa Jesuh Khrih kha dakaw zakhat ah zakhat in a kan pek cang cu u le nau hna. A fapa Jesuh Khrih tel lo in cun pakpalawng kan si ti hi nihin ah hin hmasa bik ah chim ka duh. Samaria mi le Samaria mi hna le Judah mi hna hi ai hua ngaimi an si. Pakhatnak ah a chimmi cu zeidah a si ti ahcun Judah mi le Samaria mi an i huatnak kan chim lengmang. A tawinak in ka chim lai. A hlan ahcun Jacob fa 12 in a rami miphun khat an si. Sihmanhsehlaw Solomon chan in Solomon a fale hna an rat tikah anih fa anih fa ti deuh kha tlawmpal tete cu an lak ah khan a um. Cucaah cun phun 12 ti zongah a min kha an bunh i cu phun 12 cu Solomon a dih hnu ah cun zeidah a si tiah cun phun hra kha chaklei ah an i ṭhen. Thlanglei ah phun hnih lawng an tang. Sihmanhsehlaw BC 722 ah cun chaklei kha Assyrian nih a uk hna i a tei hna i sal ah a tlaih dih hna. Annih sal tlaih dan cu pa paohpaoh kha sal ah an kalpi hna i nu paohpaoh kha khika ram i Assyrian ram i mi tlangval pawl kha an ratpi hna le hramhram in an umter hna. Cucaah cun an phun ning piin khan kum hra kum 20 30 ahcun chan khat a dih ahcun a lo. Hmanhsehlaw Samaria ram i tlangval pawl khi khatlei tlangval pawl le hika Samar Judah mi nu pawl an i um i an hrinmi hna kha kahpia pawl kan ti lai cu kahpia kha Samaria an timi hna cu an si. Kannih caah cun a poi lo nain annih Judah mi caah cun a rak poi tuk. Hi hi phun thiang lo an si. Hi hna hi phun thiang lo an si. Cucaah cun an ti. An i hua. An i hua tuk i zeitluk in dah an i huat. Hi kan Judah mi pa le Judah Samaria mi pa i ton ding siseh law an i tong kho lo. A chawnh cun chim lo, a ton hrim an i tong kho lo i khatlei kha Judah pa cu a hoih i cutin cun an kal. A kal dih in khan an chim ning pakhat ahcun a cil a chak ta ti si Judah pa nih khan. Le cu tluk in cun an i hua. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih tawinak kan chim lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kha bantuk an huatmi thengte ah khan Saikhar khua ah khan a palpi hna. Samaria ram si. Jakob tikhur, Saikhar khua i Jakob tikhur ah khan a um i a tonmi kha Samaria mi nu a si. A zultu hna kha rak um hna sehlaw a tong ngam ngam ti khi ka ruat pah lengmang. A zultu pawl kha rawl rawl cawk an kal ti si le amah lawng kha um le amah le Samaria minu kha an i tong. Sihmanhsehlaw Samaria minu he bia an i ruah tikah thlarau le biatak in biak caan a ra lio i hi ka hi a phan cang a timi nun kha Bawipa nih a sining pi a van phuan i Jesuh Khrih nih a sining pi a van phuanmi nih khan Samaria nu nun kha a thlen. Samaria nu nun kha a thlen. A tuan ahcun a uar lo, tuan ahcun a zum duh lo. Nang Judah na si, kei Samaria ka si timi tlawmpal tete ri an rak khiahmi kha ai, ai buaipi ve. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih he an i ton taktak ahcun kha ri khiahmi nih khan a tlai kho ti lo. Hlawhhlang nu a sinak zong kha a tlai kho ti lo. Va panga a neihnak zong kha a tlai kho ti lo. An i ngazak kho ti lo. Jesuh Khrih hi Messiah a si ti kha a thinlung ah khan a pom i cu lawng si lo amah lawng kha si lo a excite tuk cang i a thinlung kha a cawl tuk cang i an khua khan a va kal i hi ra tuah u hih. Messiah cu si hnga maw? Ka sining vialte a theitu pa hi hong zoh hmanh u ti. Kha hna khua kha an van ṭha tuk ka ti. Luka ngan pariat i khua hna nih khan cun an ṭhawl kha mu. Khuachia tuahmi pa kha a damhter le cu cun an ṭih tuk le an ṭhawl. Vok thong hnih zong an thi kha zei huaha lo ah. Sihmanhsehlaw hi Samaria mi nu a khua pawl cu an ra ciammam i ni hnih bak hong kan campi rih. Crusade kan tuah rih ti khi si. Na thawngṭha hi kan chimh. An chimmi kha kan theih kha. Nangmah nih na kan chimh ruangah a si ti lo. Atu cu kanmah bak nih kan theih i kan zum. Hi pa hi Messiah a si ko ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih Samaria khuami hna bantuk i kan cohlan kha a rak biapi tuk. Kha hna bantuk a cohlang i kha hna bantuk Pathian thangṭhatnak a pemi kha Bawipa a cohlangmi, Bawipa nih a cohlanmi thlarau le biatak in cohlan a timi kha a si. Cuti thlarau in biak kan ti tikah thlarau le biatak i biak kan ti tikah hin Bawipa nih a chim duhnak hi commentary ah an ṭialmi ahcun Bawi Jesuh nih thlarau in biak a ti tikah kan chung muru kan thlarau ram kha a sawh duh ti. Lenglei biak sawhsawh kha a si lo, chunglei muru in biak kha a si ee a ti. Tuzing ah Baibal caang kan zahmi kha a zah deuh lomi zong nan um kho men le va zah ṭhan lengmang ko u. A chim duhmi cu Pathian nih hin a leng in a zoh lo ee. Minung nih cun a leng in nan zoh sihmanhsehlaw kannih Pathian nih cun a chung in a zoh ti kha a kan chimh i kan muru cu kha peng kha a si u le nau hna. Kan muru cu kha peng kha a si. Thlarau le biatak in biak ti tik zongah hin thlarau in biak kan ti tikah chunglei thlarau ram minung cu taksa thinlung thlarau in ser kan si tiah Pathian bia nih a kan chimh tikah kha Pathian bia i a kan chimhmi chungah kan thlarau ram kha a muru taktak a si. Counseling, wedding counseling, marriage counseling kan tuah tikah kan chim tawnmi cu pum hnih an si ti lo, pum khat an si a ti tikah hin taksa ram ah pum khat an sinak, thinlung ram ah pum khat an sinak, thlarau ram ah pum khat kan sinak kha kan chim tawn i cucu cucaah cun thlarau ram kha Bawipa nih a cuanhmi si. Adam le Eve zong kha an tlu i an thi tiah a ti tikah khan Bawipa hmai ah an thi, minung mit ah an thi lo. Sihmanhsehlaw thlarau i an i pehtlaihnak a cah caah khan khakha mithi ah a kan chiahmi a si. Cucaah cun zeidah a si? Tahchunhnak ah guitar hi kan chim ahcun hika hin guitar hi kan a um hna le tihi zoh ahcun zei pipa khi a si lo. A lenglei in cun. Sihmanhsehlaw khikhi a thiammi nih tu van bawi te hna, sa van lal biak te hna nih an van tum tikah cun a phunphun in a chuak. Hla a phunphun kha an kan hruai khawh. Hla a phunphun kha a aw chuak i cutin cun an kan hruai khawh i kha dirhmun te kha a langh bantukin chunglei in Pathian kha thlarau in kan biak kha a biapi tuk e ti kha a kan chimh. Pahnihnak ah biatak in biak a ti. Cu zong cu tihin an ṭial. A tak le a dikmi tinak Pathian tak le Pathian dik a sinak kha A duhnak he aa pehtlai i leng hawng sawhsawh, vel hle sawhsawh a si lo, kan in dawt ve ko tiah ngakchia bantuk i kan chim lengmang kha a si ee a ti. Ngakchia lungput bantuk tein Bawipa nu le pa an i bochan bantuk te khin Pathian a biami hna, Jesuh Khrih a comi hna nih cun Pathian kha kan fuh i kan biak ding kha a biapi tuk ti kha a kan chimh. Cun zeidah a chim rih ti ahcun thlarau le biatak hi a tlari tein a tlari timi cu balance tinak kha si le biatak le thlarau in biak hi tlari balance chiahnak tein kan thiam lai. Thlarau lawng i kan biak peng ahcun kan feeling lawng kha a chuak lai i biatak lawng i kan biak ahcun phungphai lawng ah khan a kal ṭhan lengmang lai ti. Zeitindah tahchunhnak a kan chimh ti ahcun thla pahnih a ngeimi vate bantuk si lai ti. Vate cu thla pahnih a nei. A kal tikah khin hi lei hi kaa dinhter lai tiah hi lawng hin a kal bal lo. Tihi ai dinhmi nan hmuh ahcun hi lei kha a rawk tinak si. A rawk lomi a dammi cu a thla kha pahnih tein a zah i a kal, a zuang. Cu bantuk tein cun thlarau le biatak hi balance nei tein kan kal ve a biapi tuk ee ti. Kan Khrihfabu hi a cheu cu kut bengh kan uar ngai. Kei hna cu a timing lo in na bengh tia biak kun a ka ti lengmang. Ka palh le palh lo cu ka thei lo nain kut bengh hi ka uar ngai. Kut bengh uar lomi zong nan um. Asinain a muru cu kha chung pin lei ah kan thinlung in Pathian kan fuh kha a biapi tuk. Pathian hmaika i kan thinlung tak tein kan fuh kha a biapi. Cu thinlung cu a hrin ṭhanmi cu aho nih dah a uk? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a uk i Thlarau le biatak a simi Jesuh Khrih nih kan thinlung kha a uk i kan sining kha a uk i Thlarau in Thiang Thlarau in praise thangṭhatnak a kan pekmi kha a muru taktak a si ti kha fiang tein a kan chimhmi a si. U le nau hna, cucaah cun ka per thluahmah lai i zeidah a biapi ti ahcun kan hnulei ah a thianghlim tukmi Pathian kong kan chim. Prophet Isaiah Prophet Isaiah nih Pathian a thianhlim ning kha a chim i a thiang, a thiang, a thiang tiah an chimmi kha fiang tein kan hmuh. Cun biathlam a ngan pali zongah kan hmuhmi cu thilnung pali nih an biak i a thiang, a thiang, a thiang an ti. Cun upa 24 zong nih khan an sui luchin kha a kehram ah an chiah i an biak e ti kha kan va rel ṭhan u ti kan duh hna. Homework kan pek hna zaangfahnak in. Isaiah ngan paruk chung le Biathlam pali chung kha va rel rih hmanh u. Biak kan timi thlarau le biatak in biak kan timi khi tampi a kan chimh. Kanmah duhning in biak a si lo. Amah duhning in biak a si. Le a cohlanmi kha zeidah a si? Zei bantuk biak hi dah a cohlan? Zei bantuk thangṭhatnak pek hi dah a cohlan? Bawipa nih hin zei bantuk khi dah a kan cohlan timi khi a kan chimtu an si. Cu chimnak chungah cun nai tel ve, kai tel ve kha a biapi tuk. Kan thiam thlu maw, kan thiam thlu lai lo. Kan thiam colh maw, kan thiam colh lai lo. Sihmanhsehlaw kan thih hlan loin kan cawn ve kha a biapi tuk. Thlarau le biatak in biak hi kan thih hlan lo kan cawn ding hi a biapi tuk. Cucu kan chunglei in ai thok zungzal lai u le nau hna. Kan chunglei in ai thok zungzal lai. Cu kan chunglei ai thoknak cu a lenglei in tihin kan i ṭamh tawn, a lenglei in kan tuah tawn tikah hin a caancaan ahcun chunglei kha kan philh tawn. Sihmanhsehlaw Pathian thlarau le biatak i biak cu chunglei in ai thok zungzal lai. Rock and roll music khi ka uar ngai i hika i bar pawl i an tummi zong khi ka thiammi tampi um ve. Ka office khin ai neih ngai le khi khi tukforhnak nganpi hna si hnga maw ti hi ka ruat tawn. Asinain atu ka hrin ṭhan hnu i ka fianmi cu hi si. A lenglei music pawl an tummi le rock and roll te hna an tummi, state te hna an veimi, mak taktak i an tuahmi khi anmah nih cun chunglei in an chimmi an tuahmi a thiammi pawl nih hehchet tiah guitar an tum i piano an tum i an thiam khawh chungin an langhtermi khi anmah sunparnak caah a rak si. Billy Joel kan uar si cun Billy Joel bak kha si ko. Khi pin ah um ti lo. Elton John kan uar ahcun Elton John khi a donghnak a si. A khi pin khi um ti lo. Beatle pawl kan uar tikah Beatle pawl pin khi a um ti lo. Cucaah cun vawleicung i khi bantuk minthangmi pawl nih an tuahmi hla lei lawng si loin zeidang zeidang zong mu Pathian a bia lomi hna nih an tuahmi thil ah khin zeidah a fiang ko ti cun an thiam tuk. Khrihfa mi nak zong in an rum deuh. Khrihfa mi nak zong in entertainment an thiam deuh. Mi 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 hmai i biachim zong an thiam deuh. Sihmanhsehlaw an donghnak cu anmah ah khin si. Sihmanhsehlaw a hrin ṭhan cangmi hna nih thlarau le biatak i kan biak ah hin kanmah hi a rak si lo. Hallelujah. A donghnak cu Bawipa a rak si. A donghnak cu Bawipa a si, kanmah kan si lo. Zaangfahnak tein vin ka chimpi te o, a donghnak cu Bawipa a si. A donghnak cu keimah ka si lo, van ti te o. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucu kan i dannak a si. Cucaah cun na thiam le thiam lo kha a si lo i a thiam deuhmi cu kan uar hme teh. Atu Jessica bantuk aw ṭha hna cu kan uar tuk hna hme teh. Asinain Pathian kan thangṭhatnak ah cun kha kan sining kan talent pin ah khan kha kan talent pawl le kan thiamnak kha kan donghnak si lo i kha pin lei ah khan Bawipa a si ti hi kan philh lo ding a biapi tuk. Cucu biathlam a ngan pali i an thangṭhatmi ka zoh tikah hin ka teh ning a si. Prophet Isaiah nih a hmuhmi dirhmun i ka, ka, ka rel tikah hin ka teh ning a si. Va rel ṭhan te ve law kha bantuk tein nan tep kho hnga maw? Nan tep cio maw? Mah le kan sining cio Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak i Thiang Thlarau nih a kan chimh i kha bantuk tein a sunparnak kan pek dingmi kha a rak biapi tuk. Cuti kan tuah tikah kan van ka tar piak rih u law cuti kan tuah tikah kan hlawknak tete kha kan hlawknak tete kha van ka tar piak te u. Si. Kan hlawknak tete um, tam tuk um. Nan duh ahcun hmaan i thlak cio law ka chim dih lai lo. A biapi cu kanmah kan si lo kan ti nain ai hlawkmi cu kanmah kan rak si. Hallelujah. Pathian kan thangṭhat tikah hin kan thangṭhatmi credit a lami sunparnak a comi cu Bawipa a si. Sihmanhsehlaw ai hlawkmi cu kanmah kan rak si. Nangmah le keimah Bawipa min in aan cawimi hna, hika thawngṭha hna na chim thawngṭha hna kan ngaih khawh, hla hna kan sak khawh, kan sining vialte khi a kan hlawktertu khi kan sining vialte a kan cawitu khi Bawipa a si. Cucu khoika in dah a rat? Bawipa kan thangṭhat i kan nunnak i kan thangṭhat i kan thinlung tak i kan thangṭhat i thlarau le biatak in kan thangṭhat tikah Jesuh Khrih hmang i kan thangṭhat tikah khan a thangṭhattu paoh kha hlawknak a kan pekmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kanmah tein kan hlawk khawhmi zong a si lo, kanmah tein kan va cawk khawhmi zong khi a si lo, kanmah tein kan tuah khawh zong mi zong khi a si lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan hlawktermi a si. Bawipa nih hin a kan hlawkter tuk. Bawipa nih hin a phunphun in a kan hlawkter le khuaruahhar in a kan umpi. Cucaah cun a thangṭhattu pawl paohpaoh hi profet Isaiah te hna lila kha tuak hmanh u. Misual ka si, kei cu zeihmanh ka si lo tiah a van ti le cangka in khan ngaihthiam na si hi aw, sual ngaihthiam na si le keimah caah hin na kal lai a ti cu. Hodah a kal lai van ti ah khan profet Isaiah nih keimah ka kal lai Bawipa tiah a van ti ngamnak cu Bawipa a thangṭhatnak, Bawipa upat a peknak le Bawipa sunparnak a peknak in ai hlawknak kha a si. Biathlam chung i thangṭhatnak a pemi hna zong thilnung vialte zong kha hlawknak an nei. Nihin ah hin nangmah le keimah kum thong hnih chung kan tuanbia zoh tikah Pathian sinah thlarau le biatak i thangṭhatnak a pemi paohpaoh cu hlawknak he an kir. Zeitik hmanh ah a lawng in an kir lo, zeitik hmanh ah harnak, awlokchon vansannak le tlamtlin lonak an kir lo. Bawipa hmai ah tlamtlinnak in an kir zungzal. Hallelujah. Bawipa hmai ah tlamtlinnak in an kir zungzal. Nangmah mit ah cun tlamtling lo na si men lai, nangmah mit ah cun tuzing kan theih bantukin Savan nawl nih a kan chimh bantukin Khrihfa kan nunnak ah hin tlamtling lo ngai a si men lai. Nangmah le keimah kan mithmuh sihmanhsehlaw khi vialte khi Bawipa thangṭhatnak kan peknak a hrampi simi Bawipa mit ah cun tlamtlin lawng te rak si. Khuaruahhar in Bawipa na thinlung takin thlarau le biatak in Bawipa kan fuh tikah khan cu nih cun thil tam tuk a ṭhial. Cucaah cun kan hlawkmi hi hi ah hin a tam tuk. Hi a tam tukmi kan hlawkmi vialte hi khatlei ah bang kal rih ko. Kan hlawkmi vialte nih hin zeidah tuah hna seh ti a kan duh ti ahcun u le nau hna Samaria nu bantukin midang caah a ṭhahnemmi va si u ti. Thlarau le biatak in na biak i sunparnak Bawipa kan pek i Bawipa nih khuaruahhar in hlawknak a kan pek tikah khan nangmah ca keimah ca lawng a si bal lo. Nangmah ca keimah ca lawng ah siseh law khuaruahhar ngaihchia bik cu kanmah kha kan si lai. Sihmanhsehlaw midang ca ṭhatnak ding caah khan a si. Hlawhhlang nu a dirhmun in dakaw cu hlan i ai zahpimi vialte kha a kaltak le zeidah a va tuah? An khuami kha a siaherh tuk hna le an khuami kha an khuami nih khan khuabawi pawl le tlangbawi pawl le hruaitu pawl nih zeitin an ka ti lai ti zong kha a ruat ti lo i a va tek le ra hmanh u hong zoh hmanh u hi Messiah cu a si hnga maw a ti cu. Amah nih cun a zumh ko cang cu aw. Sihmanhsehlaw a mi a khuami hna kha a van hruai hna le a khuami zong kha an ṭha ve. An el kan hmu lo kha aw. An ra le atu cu kanmah nih kan hmuh, kanmah nih kan teh, kanmah bak nih kan hmuh cang le kanmah nih kan zumh an ti. Cucu thlarau le biatak i biak i a result cu a si. Kum 20 zong na hrin ṭhan cang, kum 30 zong na hrin ṭhan cang. Kum tam tuk zong Pathian na bia cang le minung pakhat ca tal i na ṭhathnem ka ṭhathnem ve lo ahcun pakpalawng pei si cu. Thil pahnih a um kho. Pakhat cu na hrin ṭhan lo caah a si kho men. Pahnihnak cu na hrin ṭhan ko nain na khiar tuk caah a si kho men. Thil dang cu khiar zong kan khiar men lai nain khamhnak cu khiar khawh a si lo. Hallelujah. Khamhnak cu khiar khawh a si lo. Khamhnak cu khiar phung zong si lo. A fapa Jesuh a kan petu Pathian nih a onh cangmi lam a si le a onh cangmi innka a si le a onh cangmi lamthluan a si le cu lamthluan ah kal ve ding ah a kan sawmmi nang le kei nih kan i tlak lo nain amah dawtnak le vel thawng in amah thangṭhatnak a pe ding ah a kan pek tikah cu vialte cu u le nau hna nangmah le keimah ca lawng a si lo, midang ca a si. Kan hruaitu zong nih kan chimh lengmang kum 25 silver jubilee kan tuah lai ti si. Sunparnak a pek kan pekmi cu Bawipa si ko lai. Amen. Bawipa nih sunparnak a co lai i kum 25 chung kha a zeiti paoh in khan a kan hruai ko le asinain amah hmaika ah 25 tiang a kan phattermi zong hi amah dawtnak le a vel a si. Sihmanhsehlaw ai hlawktu cu hodah kan si? Kanmah kan si. Kum 25 tlinnak hna hi ai telmi hi ai hlawk bikmi kan si. Tel a duh ko nain a kan liamtakmi tampi an um kho men si. Tel a duh ko nain a kan telpi kho lomi tampi an um kho si. Khi vialte lakah pei ai telmi an ai tel ve cu. Cucaah cun hlacawn hna nih sawm ah hin vlikvak rak ti ko. Rian hna nih fial, rawl chumh hna nih fial hin a ce. Jubilee ca i rawl chumh hna caah a sunglawi tuk ah tiah pei na thiamnak dihlak kha na chuah lai cu. Kan chuah dih lai. Kan chuah dih lai. Zeicah? Nangmah le keimah zuamnak thawng kan tonmi, kan phanhmi si lo cu teh. Kan Bawipa Jesuh Khrih vel thawng in kan phanhmi si. Hallelujah! Kan kut beng tuah usih Bawipa sinah. Amen. Cucaah cun Bawipa nih hi tluk i a kan dawtmi hi sunglawi tein kan hmang lai. Amah min kan thangṭhat lai cu teh. Nizan i na hung luh zongah nai tel. Tuchun i na luh zongah nai tel. Zeitik na luh zongah suimilam pakhat dan in na luh zongah a poi lo nai tel. Kan hnulei kum 20 le kum ngai na luh zongah nai tel. Kan i tel dih, kan i khat dih. Zeidah si? Zingka i a ṭuanmi zong ngamu. Zanlei nitlak lai a ṭuanmi zong ngamu ti kha. Cucu Bawipa vel si cu le nau hna. Cu Bawipa vel kan sining vialte a kan zohtu cu nihin ah hin thangṭhatnak kan pek hi a khan te pei si cu. Thangṭhatnak kan pek i Bawipa nangmah lawnglawng si, nangmah thawng lawnglawng a si hi tiah thangṭhatnak kan pek hi a biapi tuk. A muru zeidah a si? Biatak le thlarau in kan biak tikah hin sunparnak kan pek tikah hin a petu kanmah lila hi dawh hlawknak tam tuk a kan pek cu. Hi Khrihfabu nih Bawipa sunparnak nan pek tikah hin hi Khrihfabu hi to ai hlawk cu. Hi Khrihfabu hi aan cawi chin lengmang hna lai, aan zuar chin lengmang hna lai, vulei ah kaa kip hmun kip aan thlah hna lai, a herhnak ah a rian an ṭuanter hna lai. Cucu Bawipa a kan chimhmi si. Samaria minu zong kha a konglam kan thei ti lo nain a thih hlan lo amah thangṭhatnak le a thawngṭha chim ah a vak lai tiah ka zumh ko. Zeicah Bawipa sinah a fiang cangmi hi an ṭhu kho an ṭhu sawhsawh kho bal lo. An ṭhu sawhsawh kho bal lo. Heh chat tiah an ti khawhnak paoh in an vak, an cawl, an caang, a dawtnak kha an chim. Cute pei si cu. Atu ah home crusade tampi an kan tuahpiak kan sate nih. Kan i hlawk tuk tiah an ti. Kum dong ah hin ai hlawkmi pawl kha kan hal hna lai. Nai hlawk ruangah khan biakinn ah na phan deuh maw asilo nai hlawk ruangah khan peknak ah na ṭhang deuh maw nai hlawk ruangah khan caan na pe deuh maw volunteer hna na tuah maw tlang rian ṭuan hna nai thawh ve maw na tuah khawhnak tal pakhat tal um maw kai hlawk ti sawn inn chung ah maw na ṭhut ti kha kan hal te hna lai. Zeicah? Jesuh Khrih i nan i hlawk taktak ahcun nan ṭhu kho bal lai lo. Jesuh Khrih i kan i hlawk taktak ahcun kan ṭhu kho bal lai lo. Cucu u le nau hna, nihin ah hin forh kan duh hna. Thlarau le biatak i biak i thangṭhatnak pekmi Jesuh Khrih hi a tak dawh a si cu, biatak a si. Kan, kan mitthlam i kan cuanter sawhsawhmi khi a si lo. Mitthlam i cuanter sawhsawhmi phun si lo. A tak a si. Anih cu a chim ning tein ṭuanmi a si. Thangṭhatnak na pek deuhdeuh lai, na thinlung taktak in Jesuh Khrih hmangin thangṭhatnak kan pek deuhdeuh lai. Kan caah hlawknak a chuah deuhdeuh lai. Cu hlawknak cu nangmah le keimah ca lawng a si lo, midang ca a si zungzal lai. Hallelujah! Midang ca a si zungzal lai. Cu vialte cu pei u le nau hna, Bawipa nih hin a kan timhpiakmi si cu. Cu vialte cu pei nihin ah hin fiang hna seh ti kan duh le kannih Khrihfabu zong hi hi thawngṭha hi thei ve hna seh ti duh le a kan theihter cu hi. Cucaah cun tampi kan chim kho lai lo. A chim zia zong kan thiam lo nain biatak le thlarau simi Jesuh Khrih i Pathian sunparnak na pek ahcun khuaruahhar in amah nih sunparnak a co hnu cu aan cawi lai. Hi Khrihfabu an cawi lai. Hi innchungkhar hna hi an cawi hna lai. Hi pumpak hna hi an cawi hna lai i a sunparnak ah aan hman chin hna lai. Cucu thlarau le biatak in biak Bawipa nih a cohlanmi biaknak cu a si ti kha nihin kan chim khawh tawk siseh, kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.